So, uh, a few words about Simona. So, Simona Parisotto is uh, a postdoctoral researcher uh, at the Applied uh, Mathematics and Theoretical Physics Department in Cambridge. Uh, Simona is um, working in an interdisciplinary project um, that uh, we got funding for from the Leverholm Trust uh, called Unveiling uh, the Invisible. Um, that was really i think the origin of the mach group so the mathematics um, of applications uh, in cultural heritage group um, and that i think simona will uh, present some of the research that we are doing in this project now in his presentation so this is a project um, that um, embraces um, well us mathematicians but then uh, also um, uh, alessandro launaro and ninetta, uh, ninetta leone from uh, from uh, the faculty of classics uh, suzanne uh, reynolds from the fitzwilliam museum and uh, spike Buchloff uh, from the hamilton kerr institute uh, which is an art conservation institute in cambridge uh, and then next to simone there is also uh, uh, Kasia um, uh, Kasia Hadia uh, who is uh, also a postdoctoral fellow uh, in this project. So let me just say, Simona, you are uh, one of these mathematicians who is very very passionate about really developing new mathematics for gaining insights in cultural heritage questions so you have you already came so maybe something simona has been my phd student you already came with this passion to cambridge which was wonderful uh, and which you also followed already a little bit uh, during your phd and now i think uh, you found uh, uh, your home almost uh, in this in this project that we have in cambridge so so uh, i really look forward to your presentation simona uh, and without further ado, hand over the word to you. Thank you very much, Carola, for a nice introduction and also for the opportunity to, uh, to talk about our research projects to our audience today. So yes, uh, I'm Simone Parisotto, member of a uh, Mac team and Carola probably uh, defined uh, who we are. Uh, it's my pleasure to collaborate with people from heterogeneous background. Uh, actually, we are dealing uh, with three topics. One is the virtual restoration of illuminated manuscripts, in collaboration with the Fifth William Museum. One is the clustering of Roman pottery fragments, in collaboration with the Faculty of Classics, and uh, one is the analysis of cross-sections in paintings, uh, together with the Hamilton Kerr Institute, and today we are going through these three different topics and give you an overview of what is going on in Cambridge. So, our aim before starting is not to use uh, to substitute mathematics ahead of expertise of heritage specialists, but rather we want to uh, support their knowledge with new uh, methods in order to unveil invisible data relations in, in, in heritage science um, and to add our, our contribution in, in, their, in their workflow. The first topic I want to describe today is uh, called the art of in -painting, which is the result of a joint collaboration with uh, Patricia Vittoria and Coloma Balster from Barcelona. Uh, collaborate, we collaborate also with Aurélie Bougot from Bordeaux and uh, our uh, MAC member teams, uh, Suzanne Reynolds and Carola Schenlib. So, what is in -painting? Well, in painting is a, a Now a mathematical problem that this with image manipulation. Uh, possibly some of you have uh, had experience in the past with analog photography. Uh, you imagine you have a film negative and on top of a layer you may have dust or or scratches and once you uh, go in the dark room for printing purposes uh, you you have to enlarge the negative on, on the paper and all these uh, uh, defects are enlarged. And what you want in the end is to remove these defects uh, and to add I don't know possibly uh, gray tones or dyes in order to, to fill uh, this uh, this missing content in the in the image. Uh, so you can imagine that with the advent of uh, uh, digital images and digital data, it became also a research topic for computer vision specialists and mathematicians who want to, uh, to to deal with uh, um, digital manipulation of images and today is a um, is a prominent uh, research uh, uh, area in, um, in, this, in the development of software for removing unwanted content in photo and video videos uh, we had already seen in the, in the talk of jean-michel that uh, before uh, uh, the um, manipulation of images uh, was uh, dealing with the occluded object uh, and uh, actually in painting was um, referred before as a disoc the disocclusion problem or a modal completion, and in 2000 uh, a definition arises in, uh, in our community, uh, in this seminal paper by Bertalmio, Sapiro, Casais and uh, Balster, and uh, we can read from the paper that in painting this with a modification of an image in a way that is non-detectable for an observer. So you can imagine that you have an image with a missing part and uh, the end user is requested to identify manually this uh, this um, defect and what you want in the end is to restore in this case the vest uh, with a proper blue and a proper texture in that uh, is a uh, uh, you can receive a modification in the end once you apply the algorithm and this visa uh, produce a mask uh, for example a black Area in which is related to the intact portion of the image you don't want to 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 change and a white a white area called in painting domain that is related to the area in which you want to apply your um, in painting algorithm. So we also had a nice introduction uh, about the Gestalt theory and is uh, really related to the uh, to the in painting problem. Uh, Gestalt is a German word meaning form and shape uh, and. Uh, isrodite tove um tua to filosofica philosophical movement uh, born in 1923 in Berlin and it can be summarized as uh, with the words of Kafka saying, the wall is something else when the sum of its parts actually in the Gestalt theory there are a number of grouping governing laws laws that if they are applied iteratively, uh, you can build um, them the unity of the image. So what you want in in painting uh, actually is also to restore the, the unity of the image uh, from uh, uh, some uh, uh, fragmented parts that are uh, not uh, um, complete. And uh, in, in, specifically in gestalt uh, theory, you have a number of laws, for example, closure, uh, similarity, continuation, proximity, That is not by chance that these words are actually part of a mathematical language because uh, of course mathematicians try to um to to model what we we perceive in the real world that we have with some uh, uh, terminology and uh, for example in the gestalt you may experience that this is a g because of these two black these free black areas are actually quite uh, uh, close and there are some uh, uh, parallel uh, curves uh, that you your your brain try to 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 connect together or uh, it depends also on the on the pattern you you see that uh, you are tempted to to continue this pattern behind this heuristic uh, uh, and and so on. so uh, gestalt the theory is quelli really, uh, uh, connected to vein painting problem specifically to our uh, uh, dataset uh, we uh, we work we are collaborating with the Fifth william museum for the virtual restoration of illuminated manuscripts which are handmade books uh, from a medieval time and uh, they are illuminated because they come with gold and silver illuminating text and illustration golden mainly golden leaves around the, the subjects and these manuscripts are uh, very uh, tiny in sense very tiny in in dimension and they suffer from different uh, damages some of them are accidental damages for example cracklers pigment degradation or uh, water damages and humidity but some of them are very intentional uh, i can uh, we, we can see in this in this slide that there are censorship uh, damages in this case some pens were added to the naked body of adam and eve there, there are uh, other um, scratches uh, that were deliberately uh, uh um, added as a, as, as a as a as a problem of this manuscript because uh, they belong to a golden part close to god so was supposed uh, to have uh, medical uh, purposes and also there are some intentional damages like uh, reproposing in this case a coat of armor that has been added on top of this uh, pattern. Uh, so manuscripts are very very delicate uh, and rarely restored uh, in practice because it's time consuming and very expensive but uh, we we thought uh, that um, it was it, it is a good uh, occasion to test uh, all the uh, in painting methods produced so far for different purposes for non invasive restoration first uh, to offer uh, conservators uh, an, an, alternative view of the manuscript but also for virtual exhibition and now with uh, with the covid period we we may think that the museums could be interested in moving some exhibitions online and also to uh, have a new collaboration and inspiring idea from this uh, dataset so we ended up with a production of a, a monograph which is um, in a proofreading stage and um here i mentioned the collaborators before and our monograph has some uh, unique features that i want to to show you Uh, first of all, uh, it's a vast review of in-painting literature, we are uh, uh, describing more than 100 methods and uh, more than 400 uh, bibliography entries, and we categorize these uh, uh, research works into three main categories. Uh, one uh, talks about local methods uh, that were the first appearing in the literature in 1993, then um, we local methods actually uh, are uh, are trying are uh, describing the the lines and the edges you can find in the image uh, and to connect the lines uh, uh, at the pixel wise level then from 2002 on uh, we can talk about non local methods uh, That are exploring vecoherency or uh, in uh, in the single image uh, and the redundant information you can see in the in the texture uh, and uh, more recently from let's say roughly from 2012 on uh, deep learning in painting approaches appeared uh, a lot in the literature and uh, here we can say that it is a, a very big extension from the you know, local methods because we are uh, we can explore the redundancy not only in the single image but in a big uh, in big datasets i'm talking about millions of images and then we end our review with some applications specifically um, derived from uh, cultural heritage challenges Another features of our monograph is the two level of readings we aim to have gray boxes in which we uh, add the uh, mathematical insights about the method and uh, some descriptive part for the benefit of heritage conservators in order to talk with uh, two communities we also have uh, images tested in the real case scenarios so we have more than 500 figures uh, And uh, from 28 uh, illuminated manuscripts. And uh, just to give you an over a preview of what uh, you can find in this monograph, uh, in local methods, you can uh, um, have uh, uh, the restoration of uh, manuscripts with. Uh, uh, Purely diffusive uh, operators applied on the on the damage, that is the case of harmonic in painting, or with the uh, connection of level lines, uh, the propagation of information along uh, along the level lines with, uh, for example, total variation in painting. These methods uh, come very often from uh, uh, models uh, that are from a partial differential equation or calculus variation, very much related uh, with the uh, um, fluid uh, dynamics uh, equations actually some of them uh, are properly navier stokes equation uh, they have some advantages because you can uh, you can uh, uh, model the curves uh, and the edges in the in your images uh, in a mathematical way uh, but uh, um, in terms of visual result they suffer uh, from the fact that they produce a cartooned version of your image and you cannot hope to have the, the texture restored. So I would say that these methods are quite nice for tiny scratches uh, or tiny elongated scratches, uh, but uh, not for texture uh, restoration. Um, then uh, non-local methods uh, actually aim at to, to deal with uh, with a limitation uh, of a uh, local methods uh, and uh, to restore the um, the texture by exploring the coherence in the wall image in this case we have a rope uh, with some damages uh, and we can distinguish uh, uh, and we can look at not at the pixel level but uh, uh, we can look to patches which is the core element of a local methods patches are, are described as a bunch of pixels uh, usually square usually is defined as a square and you want to match uh, some uh, uh, some information in the in the inpainting domain here in, in white uh, with some information available in your uh, uh in your wall image and in this case you want to copy and paste uh, the um, what is from the source patch in blue to the correct position in uh, in the in the red part And, um, there are various techniques uh, how to fill uh, big gaps, uh, big impainting domains, but uh, uh, I just want to underline here that uh, uh, the good news is that uh, the red patch is on a rope, or expected to be on a rope, and uh, what we are sampling is the information from the same rope in a shifted position, and we can restore the rope as uh, possibly was in the beginning. Uh, it's very suited for large and painting domains but uh, sometimes you have uh, uh, you are dealing with complex scene situations and you need to expand your uh, your definition of patches for example not only look at uh, squares but uh, shifted in your image but you can also look at a rotated patch and if you look at rotated patch you can also restore for example the halo in, uh, in of this saint and even more complex if you have for example a floor uh, with some damages and you have this uh, uh, this floor that is under an affine transformation you you want to uh, correctly um, produce the, the assemble the texture in a way the, the, the patches in a way that uh, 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 are reproducing the, the tilting of this floor and uh, in this example uh, we can see also an imp another important uh, uh, fact of inpainting method it's about the initialization of your uh, algorithm that's because uh, uh, in this case we have a damage that has this uh, uh, let's say gray gray tone in the floor and if we apply Uh, methods uh, as, as they are uh, without a proper initialization, we the algorithm is tempted to take information from the vest uh, on the very left here, uh, but if we uh, initialize the ion with, uh, in this case, a proper green value, then we can uh, uh, correctly uh, sample from the expected uh, floor and this is a case where local methods can influence non local methods and uh, finally for uh, deep learning methods uh, um we we are testing uh, uh a lot of of, of uh, in painting approaches uh, that we realized that are very suited for uh, uh the restoration of a large uh, in, painting domain of tiny in painting domains for example scratches Uh, they are able to reconstruct uh, uh, geometric, uh, geometric lines. Uh, but uh, the, the, the disadvantage of this method is that uh, they, they rely on the exploitation of features in big data sets, uh, which are not often available, especially for this cultural heritage domain. So, you need to train uh, this method for for days, you need to dedicate hardware, but in the end the, re the result is quite fast and reliable for tiny scratches, which is not the case, uh, by the way, for big uh, big uh, inpainting domain. And I want just to show you this test case in which we aim to remove this coat of armor and uh, uh, with different uh, inpaintings. Uh, deep learning in painting approaches, uh, we were not able to generate uh, the, the correct pattern. Sometimes, uh, uh, in this case, uh, is a um, very abstract one, uh, and we cannot uh, uh, um, fill the, the gap uh, of uh, surrounded by this coat of armour with uh, a, a texture or a pattern that is visually plausible uh, That is uh, something that uh, possibly non-local methods can do, uh, but they suffer from uh, some um, patch aggregation uh, uh, artifacts, especially jumps But uh, we think that deep learning methods uh, can uh, be a, a, real, a, a today research topic, especially uh, by encoding local and non-local ideas. Another feature of uh, uh, our monograph is that we are not only comparing uh, um, test cases uh, but also we compare on the same image all the different methods so the end uh, reader can have a, an overview of the performances of a different approaches tested and in order to communicate with people inside the the museum we are also building a graphic user interface and and the software uh, so as they can select their uh, uh, method that according to our uh, monograph is uh, the most suited for the kind of damage we we want to restore and we can test the, the performances uh, we for example according to our monograph we can test uh, um, no, non local methods for texture uh, um, in the areas where the texture is predominant uh, or very uh, local methods uh, for the painting of tiny scratches and it is nice in this project to collaborate with uh, uh, people with uh, uh, heritage uh, cultural heritage background because uh, we end up with some constraint of our models one of these uh, is uh, the restoration of uh, this cartouche blank cartouche in this image because we thought at the beginning that exemplar based method non local methods actually uh, can perform quite well uh, in this case because of a, of a of a of a pattern we have to to restore and we can copy and paste appropriately but uh, in the end uh, this uh, is not a damage that uh, art restored want to to properly restore because uh, it's rather a features actually uh i i i was commented uh i received a comment about our result which is not that bad apart from some light jumps huh? but uh, uh, this is uh, uh this uh, blank part was uh, deliberately added because it was a uh, a coat of arms was expected in this uh, in this situation and this is something that we need to to handle we with, with caution this uh, this uh, restoration uh, that's why we think that uh, the end user should always select the painting domain and also if you want to produce uh, a, a data set for uh, uh, for deep learning approaches you have also to care about uh, the source of uh, of the Uh, of the artist uh, for, for your data. For example, these are an ex uh, two pages, two folios uh, from uh, uh, the same book in which uh, uh, the pattern on the left was uh, uh, designed uh, designed by um, the Roman master, uh, while uh, on the right side uh, uh, there was the assistant playing a big role. And despite uh, uh, this pattern may look uh, Almost similar at first glance, they have key differences. And in order to produce a suitable data set for uh, in painting approaches, you also need to care about the, the, the authorship because, for example, you don't want to mix uh, Caravaggio with uh, Leonardo da Vinci style. But by the way, this, uh, this project also helped us in designing new uh, models uh, or to extend the previous model uh, for uh, concrete challenges. Uh, in this case, we were facing the problem of fusing data from the visible. Uh, source and the infrared source so you can expect that you want to um, highlight the text in the in the visible part without losing its chromaticity information uh, but based on the structure information coming from the infrared source and we are proposing a model that is based on uh, a, an energy term first proposed by by vickert and actually the term is uh, is this integral and if uh, you look just at this integral this term is called osmosis because it it can be applied to a different range of imaging applications included the removal of shadows in images or of or the gradient transfer uh, from an image to another and uh, this uh, is a very uh, nice tool because it is uh, an evolution of a of a more classic poisson editing uh, um poisson editing uh, um, equation for uh, image processing but uh, uh, if you apply straightforwardly this uh, this um, if you solve for the minimization of this energy straightforwardly And this is related to a drift diffusion equation. Uh, then you end up with uh, transferring also the noise of the, of uh, your infrared. Uh, of your infrared on top of the uh, visible one and that's why we thought to extend uh, this uh, model with extra uh, energy terms in order to to play with uh, the, the gradient and to remove the noise from the gradient to have a priori uh, a prior assumption on the noise in the gradient and that's why we are proposing to solve this energy which is convex with respect to u and non convex with respect to an auxiliary image v that incorporates the gradient information and what we can achieve uh, with this model is that uh, uh, well our task is really to fuse these two uh, these two images and the key the key information uh, with some editing we can uh, uh, we are transferring also a lot of noise. Uh, we can do a bit better with non-linear spectral TV and the classic osmosis, which are our, our other, uh, comparing uh, uh, tool and you see that the osmosis uh, have some uh, uh, problems in the in the in the noise transfer but our result uh, thanks to the total variation prior we add on the on the on the gradient information we we can uh, uh, highlight better in the in the in the visible space of uh, the, the text Uh, while preserving uh, the ve chromaticity information and this has been applied also in the situation of the manuscript of the Fifth William museum uh we we had the the, the problem of uh, of of this image that was suffering from some uh, incorrect light position during the acquisition of of this image so these defects are not really because uh, uh of a, of a damage in the background of this uh, of his uh, picture uh, but because of a reflection of a gold leaves. uh but nevertheless we thought that the infrared uh, image was carrying on uh, some information that was nice to transfer on top of the visible one and we ended up with this uh, uh, fused image uh, that uh, give a, a virtual a virtual alternative uh, to what is uh, uh um, the, the visible uh, source. The second project uh, I want to talk about today is the clustering of Roman pottery fragments. So you may expect that uh, um, while, in, uh, while you are um, doing an excavation campaign, if very rare you can find fineware pottery and with this vase well decorated, uh, very often you find commonware pottery or fragments of it uh, that are related to the daily usage of a uh, uh, Roman epoch and actually if you if you look at the number of fragments found in the excavation campaigns you you see that uh, in in the continuous line is the percentage of findings related to uh, earthenware Uh, pottery that is decaying uh, with a dec with a, with a roman empire uh, is decaying as well uh, but uh, the common ware pottery actually gives you a better hint of a daily um, life at roman time so the number of finds are actually more representative of a, a trading and other uh, um, daily life uh, information So one important task at this stage is to to match all the similar shapes together and experts um take the, the section of a of a fragment and we draw it and report on catalogs in the in the library and in the catalogs you can find the descriptive part with all the qualitative information the, the thickness uh, also some quantitative information uh, so if it is thick or not uh, the, the color uh, or the thickness uh, other relevant da data but at the very end of the catalog you have also the images and the black shape here is the representation of the, of uh, what you you see here highlighted in uh, in, in red and uh, we thought uh, together with the uh, archaeologists that uh, we can make order in this catalogs and to see if there are alternative uh, uh, pairings uh, um, than the proposed ones. Um, so the problem here is that the shapes are very fragmented and, and partial, so part uh, of these uh, uh, shapes uh, were missed. You see that uh, It's very rare that uh, is, um, uh, is the shape is completed till the very bottom but nevertheless we can produce a database of shapes we call it rocopot that stands for roman common ware pottery and uh, we want to um make order in the existing publication and uh, to possibly start a new shape matching and in order to do so to do so we uh, firstly train autoencoders uh, to extract uh, unsupervised features to to put them in a dendrogram and to to do hierarchical clustering in order to to see if there are uh, subfamilies of this of this data and this is exactly what we did in our pottery uh, database firstly we we decided how to to label all the shapes so we have uh, uh, catalog name we have the, the year of production and uh, we we have some metadata related to the chronological range and site and moreover we we have a way to distinguish and to reference to the back to the real catalog so for example this first shape uh, is from uh, the catalog of Dyson at a specific page and a specific number and this helps a lot in in uh, for a quick check of the uh, of a of a quality of a matching uh, with a bit of preprocessing we we are able to extract the only the relevant part of this 2d projection which is uh, this black shape reported here and this is done for all the shapes in our catalog and then uh, we use autoencoder strategies to uh, reduced uh, uh, to extract the relevant features for uh, uh, reproducing the shapes in this viscous autoencoders are trying to reproduce in the output what is in the input with very few uh, features and what we do is firstly to to check that the output is uh, is producing a reasonably is a reasonable figure that is close enough to the to the input and then uh, we use this number of features uh, in the den dendrogram uh, and to produce the, the hierarchical links to each uh, to each um, to, to to match these shapes and uh, we we think that ceramologists can uh, actually play a role in saying that this match uh, are uh, are correct also from their point of view and not only from the um, feature space point of view um and we are uh, hoping to to see more uh, relations in the data uh, what we can uh, do so far is for example to to check if uh, metadata uh, uh, match together uh, in this case we are just analyzing one single catalog and uh, we we see that uh, um, the matrix distance between the shapes is uh, re reasonably uh, close to uh, a diagonal so maybe an indicator that we are uh, picking very close similarity but not able to extend to a broader range of shape relatives but nevertheless uh, we we can think of it some, uh, some pairing were where good enough at this stage and this is particularly uh, evident if uh, you test uh, if you train for big data so it's not just one catalog but for all the, uh, the even catalogs we have in, in our data set where the uh, uh, similarities are more evident especially because our approach was able to detect most of the leads uh, present in our in our data sets uh, remember that in our data set we have not only leads we have jar we have pans we have source pans and other type of of ships and uh, well um, what we ask to a seramologist is to to give us a feedback with a, a simple yes or no to to the leaves of this dendrogram to to be sure that we are uh um, are um, proceeding in the, in the right direction with this dendrogram to at least mimic what they they, they are expecting And the results are encouraging, but of course this problem suffer a lot uh, from the partiality of the shapes and what we uh what we are doing now is not to consider the, the partial shape as a wall, but to just take one one single shape and to ask uh, to ask the expert to define precisely what is the relevant area to compare and in doing so we are able to achieve a, a better matching in this case again another graphic user interface for communicating with uh, archaeologists we are seeing that uh, despite there are some shapes uh, that uh, are fragmented more than the others for example this one um, we we are we can predict that there is a, uh, uh, the continuation of this shape goes in this direction but uh, we are, we cannot be sure uh, but nevertheless the, the top part uh, which is the the attention feature we we ask it to to highlight uh, to the for, to the uh, is uh, uh, almost uh, uh, reproduced in all the uh, matching features so it's uh, promising uh, improvement uh, uh, this line And also even more uh, exciting is uh, when we ask to uh, archaeologists to come with a very own catalog from an excavation site that has not been seen from uh, by our autoencoders and we can match with our training data and to help them in uh, in uh, in the in the clustering of their shape uh, with respect to existing bibliography and uh, this is just an example of course uh, the extracted shapes match with uh, itself uh, but uh, rather uh, on top of that uh, it was able to match with a broader range of catalogs uh, from different areas, so it is a uh, uh, material for their uh, discussion last but not least uh, we want to an analyze a cross section of paintings uh, and uh Pierluigi Aridi given introdu introduction introduction what cross section is so we understand the painting not uh, as a to the object but as a 3D object uh, and uh, we have a collection of uh, images like this in which we have different layers uh, and our dataset uh, is is made not only uh, by a single cross section but also uh, by cross section under different light intensities so again the question here is how these can relate each other and well first of all the problem is how to um how to detect the The, the relevant part and uh, uh, this work has been done mainly by my colleague Kasia and she was able to um to detect uh, the, the foreground uh, of uh, of a cross section or at Let's say the in-focus part, because cross-section is is a 3D object, a very tiny dust, but still a 3D object that, when analyzed under the microscope, there are some parts that are in-focus and some out-of-focus, and we just want to compare the in-focus part, and by means of a unit strategy trained over 30 training images, we can extract uh, a number of patches uh, to to train the network in order to distinguish between in focus and out of focus and CASIA uh, actually did a great job in uh, in uh, um in this uh, segmentation, because this is uh, the, the, the domain in which we want to analyze uh, our uh, our patches from the cross-section. You see that there are a lot of challenges in this data because there, are, there is no evident uh, um, evident uh, uh, way to distinguish between uh, uh, in focus and out of focus part because uh, for example uh, uh, big uh, jumps in the in the gradient or blurry situation that mix with uh, uh, um, homogeneous area that are in focus so let's imagine that this is our uh, uh, map on, on top of which we want to extract the patches and we can again produce a software for the communication with uh, art conservators uh, in order to relate uh, one query patch with other uh, um patches from our datasets we can use a standard kenen strategies in doing so but we can also explore uh, what i described before about autoencoders in this toy example i take three images uh, and uh, i just uh, learned the, features of a, of the patches in the in the foreground part and uh, then i asked to return the five most similar patches according to the features later learned by the autoencoder and uh, it seems consistent that we are sampling the same red or uh, the same gray and uh, this is another research direction we want to explore in the next future so to conclude my talk uh, i want to say that uh, cultural heritage data were mostly overlooked in the past and now seems that uh, convergent synergies in exploring this data and especially uh, it requires a lot of collaboration with people of different expertise uh, and we need uh, for sure interdisciplinary project and uh, uh, exchange of knowledge because uh, we want to advance uh, um, in, our to in our research topic uh, collaborating together uh, we need, by the way, a lot of uh, data sets for this uh, uh, that are still uh, not available online because mainly these data sets uh, come with uh, uh, metadata, for example, for style re uh, recognition, but not are not very specific to a particular challenge in the museum context. and in uk and in, in, in cambridge is happening much more so. we, we are happy to, to talk with anyone interested in, with uh, the cultural heritage challenges. So. If you have a further question I'm happy to answer or to get back in touch with you at some point. Thank you. Thank you very much Simona. Thanks a lot. Uh, for giving an overview of our project here so i'm very curious uh, to uh, to hear what people think and uh, if there's feedback maybe some uh, unexpected use cases suzanne you wanted to uh, add something to what Simona said and also ale so who wants to start suzanne you, you were first why, why don't you start <laughs> Uh, i can stop share screen you, you are muted Susan. Okay. yes sorry i made the classic mistake um, i just wanted to um, add something about um, what manuscripts not being restored out there in the kind of big wide world of commerce etc etc manuscripts are restored all the time um, it's just that within certainly our museum context um, because we like to take into account, if you like, an object um, in its making, but also in its history. Um, for us, damage and patterns of damage is incredibly important evidence. So we tend to stabilize and make sure there's not going to be any further degradation, um, but we don't sort of try and reverse necessarily. But I just wanted to draw that distinction between what happens in a museum context and what happens out there in a more commercial world. Super. Thank you, Susan. Um, Ale, you, you wanted to comment on the pottery? Yeah, yeah, yeah. Just um, to add a bit of um, um, of detail about the two aspects that are involved in the shape matching process. Um, there are two different things we are trying to achieve, and for this I want to give a bit more details about how the corpora of pottery are built. So basically, these catalogs are of types of pottery that, and they are based on pot shirts that archeologists define. Now, what happens is that when this corpora put together, someone will look at the data set and will identify types, which means that he may have two identical shirts that would only count as a type. The problem is when it comes to the specific class that is very common, hence commonware, um, we have different catalogs. And what we're trying to establish here is if there is a relationship, however, this relationship is not one of exact matches, it's one of similarities. So we are trying to group shirts, types, in, you know, by way of their morphological characters characteristics rather, in various groups hierarchically organized. Then Simone, on top of this, has developed a tool that would be great if we were able to further develop that would allow you to start with your own should coming from your own excavation that you haven't identified yet and put in relation to our data set as organized in the first part by the, by the app. And there is where, you know, that is why where we are going for closer matches, but clearly it's not, you know, we are talking about largely standardized forms but in a very much pre-industrial scenario so um, you know this is all that the majority of it is not all of this but the commonware especially all done by hand which means that we're looking at some specific rendering of the reams some diagnostic parts of the pot we're not looking for them to be exact of course we're looking them to be broadly similar because we recognize that this rim has some features in common with another rim. when the majority well the, the features that are similar are in the majority then we can start seeing okay there may be a relationship here but um, in order for you to evaluate some of the slides i think that uh, simone showed you you may say well, a second that doesn't really look like anything else you need to think in terms of rough similarities there are some elements that recur and those are um, these are these provide us with the guidelines into, in order to build these families i just wanted to clarify this i think also an important part maybe Ale, is that uh, some of the shapes that simone showed are also not of the same scale right yeah. so the it, scale also varies um, and, and still the, we want to match uh, the shape in the scale yeah because the principle what we are trying to see here is that um, whether you know you may have a jar let's say a beaker a pot a pan that despite being overall different shapes when it comes to their rims, when they come to, especially the rims, that is what we're interested in, they show the same kind of craftsmanship, the same way of doing a rim, because that may tell you that what they're building is that, let's say, a workshop is producing a whole series of pots for different uses, but using the same kind of craftsmanship mm -hmm. or within one that is embedded within the same tradition. And once we will be able to create these groups, we can then look at their distribution and in terms of uh, spatial distribution, so where they are found, but also the chronological distribution. That should may allow us to see whether certain periods, you know, craftsmanship developed develop in a certain kind of way and favored certain features than other periods. Thanks a lot. Thanks a lot, Alessandro. Carol, I can I ask a question? Question? Yes, please, Pierluigi. Yeah, I'm just curious about this cross section comparison. Um, why are you doing that and also you comparing images of the cross sections yes Simone, you, you, doing... you want to answer this or should well, I, I i think that the idea is to, to extract the, the cross section with the same granularity information the same uh, um, uh, chemical element of uh, the same uh, uh, layers uh, because for example uh, a black uh, can be uh, totally uh, different in terms of what are the underlying layers so you want to say to check if there are other images in the dataset that have uh, the same layer compositions so once you are able to label the patches, you may want to extend this approach to, to label all the cross-section image and to, to check if um, the, the labels are redundant in, in other images. and uh, this helps in connecting cross-section, connecting the style, artistic styles and the workshops in the end. yeah, so maybe, i mean, susanna, you, you, you might also be able to add to this, but um, these cross-sections, they have been taken by art restorers, right? By conservation um, scientists who are actually doing the physical restorations to understand uh, what the layers are. So th there is this huge database which is currently in the physical restoration process unexplored in the sense that you could imagine you get a new painting, you take a cross section. Wouldn't it be interesting to see if there are similar, you know, if you have done something similar or if someone has done something similar before? And to see what they have done in their physical restoration process, so to find similar cross sections, and similarity can now be measured in different ways, as Simona showed. Uh, different cross sections where you have some history of what uh, of what the conservation um, uh, has been before. Does it yeah, make I sense, Pierluigi? Yeah. Okay. Yes, I think. I Sorry, I was just going. Um, it's a shame Spike Bucklow isn't here because this is. Um, the strand that he's been working on, but my understanding as well um, is that these samples taken as part of a, the conservation process have features which um, they become typical of a certain artist's approach to layering colour. So that um, by looking for visual similarities and grouping, you perhaps begin to build connections between things that you hadn't thought of before so that's there's a kind of an attribution um element in the in the questions that are being asked as well okay interesting other questions mm -hmm. ah anna anna did you want to uh, speak or should i read it can anna actually speak alle anna breger Oh, yeah, okay. You are unmuted, I think, no? Yes. Hello. Oh, perfect. Hi. Hi. Uh, yeah, so thanks for this very, very interesting talk. um Yeah, as I wrote, I'm not an expert in paintings, but I was wondering about the scanning process. So, is this um, standardized? So, how are the paintings actually scanned for the digital libraries? And also, would it be helpful if you merge like different scanners um, to get the digital representation? So, like besides infrared, and also for the restoration, if you merge like different data. Hmm. Simona. Well, uh, this about the, the, so this is about the spectral imaging uh, component of your. Uh, yes, so uh, I think even Suzanne can talk a bit about uh, what is happening in the museums. Uh, I, I can talk about what it was my previous experience in you know, collaborating with uh, art, art specialists. Uh, it depends very much of the targeted application because uh, yeah, it could be uh, UV flu fluorescent that gives you some uh, um, details, it could be uh, other. Uh, mid-infrared uh, or uh, near infrared uh, images uh, that uh, uh, gives you different level of details but actually yes uh, i think the more data we have uh, the more we can play with i'm not aware of a standardized way to uh, for sure, there are standard ways to, to approach a, a, a painting, for example, but uh, very much depends of the of conservation question behind if there uh, is it to explore a, a, a painting, minty or is it because a, a chemical element needs to be restored? And you need to be precise in, uh, in detecting what elements are present in the palette or so on. Yeah, I think also. So while we are currently not so much exploiting uh, multi-modality imaging for our projects, actually, I think Pierluigi Luigi, in your uh, project, this is a very central component. Also, in in, in a way, uh, the type of imaging that you have used was really essential for uh, for the, for detecting and uh, extracting the chemical decomposition. Mm -hmm. So there are, are groups and re and researchers who are looking at this. Do you want to say something first, and then Suzanne, you want to say something afterwards. So, if Pierluigi, do you want to say something about your project, maybe? Yes. Well, okay. I, yes. So, I think multimodality is, is one element of our project. I think we focus mostly on hyperspectral and XRF. So, this okay. is the and they both produce data cubes, and uh, and obviously, yes, the idea is to use to merge this uh, information that we can extract, for example, for material characterization. And pigment, you know, classification. Um, I don't have, yeah, yeah. I don't have new results to <laughs> mention here. Uh, this is really ongoing work. We are, you know, looking at various aspects of these uh, uh, connections. But uh, yes, definitely. I mean, this is done manually a lot currently. That's the, my understanding. So the curator, for example, National Gallery, they, they tend to use both data sets. They did that also for yeah. this leonardo's painting actually uh, but it's, it's in some sense manual so we are trying to automate that um, yeah but we haven't done uh, i don't know i don't have you know uh, new results to, to mention at this stage uh, really connected to the multimodality so to the fusion of both uh, uh, data sets and I think also in the context, because you are mostly working on uh, analyzing uh, the paintings, right? Uh, and while the, the part that Simone show, showed on the manuscript is mainly about restoration, as you were also asking about, Anna, right? And in the digital restoration process, yes. the works where I've seen multimodality being more predominantly used. Was in the context of let's say underpaintings, right? So um, detecting and bringing up uh, underpaintings that that have not been visible before. And there's some very very famous examples, uh, in fact, uh, connected to this. So we have been mo mo mostly looking at the visual component, apart from the infrared channel that uh, Simona had shown. Yeah. Just to say, I've put um, a link in the chat, which um, is a resource we produced at the Fitzwilliam. A few years ago, um, which sort of showcases the work we've done on manuscripts, which is, um, I mean, essentially, you know, we have very, well, we have static, very high resolution images. That's part of one sort of research project, which is a sort of cataloguing historical research project. Um, um, we also have a project called Miniare, which uses the non-invasive technical techniques that Pierre-Luigi has talked about on manuscript illumination. And this resource shows you the kind of two things coming together. And as Carola says, I think maybe going forward with the work on manuscripts, what we want to do more and more is draw on that kind of multimodal approach and see what that can, can bring to things. So mm. thank you. Okay, thank you. Thank you, Anna. More questions. Okay. So if there are no more questions, Simona, is there anything else you wanted to say as a conclusion for this meeting? Well, yes, I think. Uh cultural heritage data should be part active part of uh, research uh, grants uh, in the near future and uh, a lot of collaboration needs to be explored yet so it would be nice to, to keep these moments uh, really on for the next uh, even even conferences uh, proposing thematic uh, events uh, inside bigger conference to to spread the, the fact that uh, cultural heritage data can offer opportunities for um, for uh, uh, research uh, and uh, collaborations and new insights uh, on this unexplored data so these are my, my small comment <laughs> thank you Simone. thanks a lot well thanks a lot to everyone who uh, was joining our uh, meeting today this is uh, this has been recorded for those who joined a bit uh, later the, all the talks have been recorded and will be made available uh, on our website we have uh, this event happening every year, so uh, stay tuned uh, also for next year's uh, annual event. And let me thank Jean Michel and Pierre Luigi and Simone for their excellent presentations, which were really inspiring.